Obuju obu buhaire eshaaha mukaaga z'ekiro kandi omuserukare omwe otaayatirwe amaziina abaire arimu beitu yaarahuka kurugamu. Baayotsya obuju bubiri bwaitu bw'obunyaatsi aha pooriisi. So nyowe nka chairperson wa security committee nayeta juba juba meeting ya security kandi na includingamu naba executive members nikwo twongire kumanya oku twaza kusheruriza n'okwongyera kwerinda kugira ngu hatabaho ebizibu ebindi ebingi. Abatuura nibagira ngu obwahati nibatuura omu kutiina ahabw'okuba abazigu okutahirira pooriisi nikiba nikimanyisa ngu nk'abatuura bari omu kabi. Embeera eziriho nka Rugashari Town Council ekikwataine n'amaju ga pooriisi tigari garungi ekikwataine n'okugira ngu n'ag'ebinyaatsi. N'ahabw'ekyo twine kwerarikirira munonga kugira ngu n'ezitsigaireho nizibaasa kugira ki, nizibaasa kwokibwa. Nikigambwa ngu Pooriisi siteeshoni egi ekatandikwaho omu mwaka gwa 1994 eri ey'omuruka kandi erikwombekwa abatuura beitu kandi okuruga obwe na hati gavumenti ebaire etakabombekiireho ekyombeko kyona ekiri aha murembe. Kare Pooriisi ya Rukashari ekombekwa community abataka nibo baagyombekire n'egi nju ey'amabaati abataka nibo baagyombekire obwe nkaba ndi chairman w'siitu ahakuba nashabire Pooriisi kandi kuruga obwe Pooriisi yaagumaho. Kibaireho midnight nka shaaha mukaaga gw'ekiro obu batumanyisize twaija twataasa embeera twazimya omuriro kwonka ebi byona ebibaireho twine n'okwerarikira kutiina nti n'ezitsigaire barabaasa kuzotsya. And reaching here I found actually what is our shed which is an office which we use as an office was on fire then plus another house which accommodates one of our staff who is a lady and she's the one who has been on duty was also on fire. Sergeant Matete naagira ngu obwahati embeera yatebeekaine kandi okucondooza kuriyo nikugyenda omu maisho. Investigation is going on. We informed our bosses at the headquarters as we carry on with the inquiry to find out actually who was behind that what. Pooriisi egi eyokiibwe neeheereza amagomborora agandi abiri agarimu Buhumuriro hamwe na Rugashari ezashazirwe ahari tauni kanso ya Rugashari. Amakuru aga gashakwa Thomas Tumwebaze.